Txuag txug, nws tub tuaj li tuaj, txog koj tuaj los. Kuv tsis paub kiag na. Kuv tsis paub kiag. Rov qab tuaj ua neem lawm. Nyob zoo na, hnub no peb tuaj thaij nas na. Ob tug phaj ej nas ej ho ob tug no. Ntxhais nyob tsev xwb, txug neb tuaj los? Koj tuaj los? Yuav tsum tau quaj quaj thiab ho, koj yuav tsum txuj quaj quaj tau. Hnub koj mus tsev lawm kuv mus tom ko ntsib nws nkaj muab kuv mos tau. Quaj tsis quaj peb rho tshuaj pleev kom qhov muag. No yog pog thaub lawm, pog laus tab sis de ncauj liab ploog no xwb. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhia tus, yog tias nej leej twg tuaj pom peb lawm ces pab txhawb nqa rau peb txhua leej txhia tus thiab pab nias like thiab đăng ký pub na. Sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo lawm yav tom ntej thiab yuav ua lub neej tawg paj txi txiv lus rau xyoo tshiab no yuav nce mus lawm yav tom ntej no na. Yuav hais lo lus foom koob foom hmoov kom nej ua ib to nto ntuj ob to nto ntsis kom tus tsis tau muaj tus hlub los thov kom nws muaj tus hlub ho tus ho muaj lawm no los thov nws tus hlub haj yam hlub nws kom nws tau lub neej kaj siab thiab lub neej luag ntxhi mus txhua txhua hnub xwb yuav tsis muaj kev nyuaj siab kev lwj siab dab tsi li na. Txhua lo lus ces muaj li no rau nej xwb, nco ntsoov pab nias like thiab đăng ký pub rau peb txhua leej txhia tus sawv daws kom peb muaj lub dag lub zog los ua nam thiab ua movie los yog tias los thaij li no pub rau nej saib mus rau txhua lub sij hawm lawm yav tom ntej no ces nyob zoo nej. Ua tsaug na nej sawv daws, nej ho pab los saib thiab ho pab los nias đăng ký thiab saib thiab. Leej twg hais mam hais xwb mas. Mam hais ua ntej. Tus niam hais ua ntej mas. Lawv quaj lawv no lawv tham tas rau ho. Quaj, es quaj tsis tau tsis los kua muag tab zoo ua txuj quaj quaj mas. Npaj lawm. Li no, li no. Ib, ob, peb. Kuv tuaj lawm. Quaj, cas twb xav quaj tab sis ua txuj tias. Ho yog qhov ib ntsis koj hais ib ntsis Tooj neb mus tom koj mam hais os, koj mam tias Tooj nag hmo. Tsis yog nag hmo twb tau ob peb hmo lawm. Hnub twb tuaj tsis quaj, twb nrhiav tuaj tsis zwm. Peb yog nkawd mus xov los mus hlo xov peb. Koj tsis hu kuv. Kuv coj tom yuav hu tias, txuj los xov no, koj twb los lawm. Nkauj Seej nyab, txhob, nyab. Ces kom koj muab kuv tus kom qhov no na. Ib, ob, peb. Nkauj Seej, ob hnub no tsis tau tuaj saib nej lawm, nej ob leeg tseem nyob zoo kag? Me ntxhais nej los. Ces kom tus ntawd kuv tsis kam nej tha ho. Tus ntawd kuv tsis yog, qhov no kuv muab, qhov no niag tua. Tsis yog, tsis yog, cov no yuav cas yog na. Tsis yog ho. Ib, ob, peb. Sib cuv ib kiag. Hnub no tsis tau tuaj saib me ntxhais, tsis tau tuaj saib nej, nej nyob cas lawm puas yog? Koj tsis nqa daim niag phuam es tsis tsis tsheej heev a. Yuav. Ua koj, ntshe koj mos dhau lawm, ntshe koj tseem mos rau koj tus ntxhais. Ob, peb. Ho tsis muab plaub txo rov qab hais dua, thaiv kuv xav mas. Los lam yuav li ntawd los. Koj seem, ob hnub no wb tsis tau tuaj saib me ntxhais nej, nej puas nyob zoo thiab? Los tsis zoo. Rov qab txog koj hais tau me, koj tham na. Laj yog ntsis no zoo sawv zoo tias, zoo tias Tooj koj mus tom no kuv hais dab tsi koj no mas ces mam pom nkawd tham zias mas. Txog zoo mas, zoo tias Tooj mus tom no kuv hais dab tsi koj. Ib, ob, peb. Ib, ob, peb. Mus tom no thiab. Koj hais, tsis yog koj saib, puas yog? Tsis yog. Yog. Tib zoo kuv tseem xuas yuam kev koj li thiab mas, nyuaj siab zoo na. Pom neb tham los ho Npawg Zeb yog tias, ho zaum no koj hais mas Npawg Zeb koj tias, wb tham mas wb tsis yog tuaj thov no, koj tham nghiêm túc, mas koj tuaj tom qab no, wb tham mas wb pom pom lawv mus pem no mas tsis yog. Koj tias koj muab nws hu npe cas nej Nkauj See no, Nkauj See, kuv tsis tau koj, koj puas kam muab wb tus me ntxhais coj rau kuv tus tub txib ntawd xwb los mas ntag. Tus thaij los yeej sab kawg li thiab na, raws nej pom no na. Ob tug niam no ib tug mos mos thiab. Ib, ob, peb. Txhob ntsia lub qhov muag dawb paug mus nrad ho. Ib, ob, peb. Pom no laus tab sis ncej puab sawv dawb kawg li na, raws nej pom na. Tseem kuv saib tseem xij hluas tshaj tus ntxhais thiab, twb tias kom peb muab. Peb tuaj pem no ces nws nyob rau puag pem toj roob xwb. Zoo nkauj kawg li na, pem tej no lawv lub qub zog xwb ces. Lam nyob xwb. Zaum zom zaws xwb. Tus thaij los yeej sab kawg, nqa kaus raws nraim xwb. Nej tsoom phooj ywg ho caum saib peb thiab na. Tus no nws lub npe hu ua Nkaj no na. Nej ho caum saib thiab pab đăng ký thiab na. Zaj nees no ces muaj lub npe hais tias kev lag luam txiav kev phooj ywg los yog tias txiav kev hlub no na. Tam sim no peb twb pheej muab tso tawm lawm thiab na. Tab sis no ces tsuas lam thaij dog dig thiab thaij toj roob ua dog dig rau nej saib xwb los txhob xav li cas thiab na. Ho pab raws peb thiab.